Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndi Elvis Sowahowa kumapoyamba na imitu yake. Chipani cha DPP chauza President Lazarus Chakwera kuti ayimitse pa ntchito akuluakulu a boma pa nkhani ya makontrakt amafuta. Kusowa kwa mankhwala ndi zipangizo kuchedwetsa ntchito za maopereshoni pa chipatala chachikulu cha Mzozo. Ndipo nkhani zina bwalo lapereka chigamulo pa ochotsedwa ntchito kwa Admark akatha masiku 21. Tindizi ndi zina zambiri tiyendikhale limodzi. Lazarus Chakwera kuti ayimitse kaye pa ntchito akuluakulu ena aboma omwe akuganizira kuti amachita katangale. Mlembi wamkulu wa chipanichi apita mu Kito wanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani pomwe anachita kulilongwe ndi akuluakulu ena chipanichi. Mwaena chipanichi chati Achakwera ayimitse ntchito mlembi mu ofisi ya mtsogoleri nduna zake a Colin Zamba komanso nduna ya zamtengatenga Jacob Hara omwe akutchulidwa pa nkhani za makontrakt amafuta a galimoto. Amukito atinso Amalawi akudutsa mu nyengo zowawa kwambiri kamba kosowa utsogoleri wa upangiri wabwino. Izi ndi zina zomwe Amukito anauza mtolankhani wathu Taonga Sabola. I think kusaza chuma cha boma kwafika poipa kwambiri. Komanso Amalawi kuvutika chiyembekezo alibe. This is October ambiri akuza manyumbamu chiyembekezo mwina fereza olero kuti amulandire koma chiyembekezo choti fereza yafika pali. So ndi dziko loti tafika panji sitikuziwa kumene tikupita andi chiyembekezo aliyese chiyembekezo alibe. In fact timazawa kumbusa boma kuti goodwill uboma ali anali nawo. In fact 2020 approval rate ya boma la Tose government it was almost 75%. Kwa pano yafika pa 5%. Andu chitupi boma lalibe. Koma anthu akhala kumawuza chitanizi chisani kuyenda panganizi koma zikuoneka kuti sakumva. In fact tapitirizabe kuti sitisiya ngati mete ya Mulungu kukumbusabe boma kuti tachita nkonizi anthu akuvutika. Poyankhapo nduna yofalitsa nkhani ya Moses Kumkuyu inafotokoza motere. Anthu amene anapangaka ngati ku Malawi kuno ngati nkhope zimene zapangaka ngati ku Malawi nkhope zake sizili kwina koma zinali pa press briefing imene ya lero. Mukakamba za anthu amene amabasimenti umawisa simenti mdziko muno mazemba misonkho muzina apita mutare anthu angenda amene zengere mupeza pene pachi. Mukakamba za Eskom kunogula mafuta kumapitisa kumatransforma kuja kumabera Malawi ndalama. Ukhazikitsa company ina yokuti anthu azidzera ngati agent omagulitsa magetsi kwa Malawi modula mwapeza ajena na malonda ajana khalapo kwesiko. Mukati anthu onamiza mafika upitisa kwa IMF zinthu zabodza mwapeza. Anthu obachimanga ku Zambia ukawasukoni mwapeza analipo mpacha. Mukakamba za anthu okuti ophala bwino aja anadzonene pajapo. Wakatali pano bwalo la milandu lakanapempha la chipani cha DPP loyambitsa milandu nkhani yokhudza kulembetsa mkaundula wa voti kugwiritsa ntchito chiphaso cha unzika chokha. DPP inakamang'ala ponena kuti izi zitha kuphwanya ufulu wa anthu omwe oyenera kuponya voti koma alibe chiphasochi. Catherine Maulidi ali ndi ripoti. Koma muchigamulo chomwe othandizira ntchito za mlembi wakumabwalo a milandu a Elijah Daniels atulutsa ati chidandaulo chomwe a DPP apereka chaonetseratu kuti chitha kutayitsa bwalo nthawi chifukwa DPP yomwe ndiyodandaula ilibe mphamvu yopititsa nkhani imeneyi ku bwalo la milandu. Bwaloli ladabwanso kuti kodi chipani cha DPP chili ndi ufulu oponya voti komanso kuti chipani cha DPP chitha kukalembetsa kuti chiponye voti. Kuonjezera apo abwalo ati ndodabwanso ngati chipani cha DPP chinapita kulikonse kukalembetsa kuti chiponye nawo voti ndipo achikaniza. Kumapeto ake ofesi ya mlembiyi yakana pempho la DPP loyambitsa mlandu ku bwalo la milandu. Izi zikutanthauza kuti mlandu omwe chipani cha DPP chimafuna kuyambitsa wathera pomwepa. Chipani cha DPP sichidayankhulepo pa izi. Mgwirizano pakati pa boma komanso mabungwe omwe si aboma akuti uli ndi kuthekera kuthandizira kuchepetsa kufala kwa HIV pakati pa ana. Mkulu wa bungwe la National AIDS Commission NAC Beatrice Matenje walankhula izi atayendera konsolo ya boma la Tyolo pokonzekera ntchito ya pachaka yowunikira momwe akhala akugwirira ntchito. Kelly Napolo afotokoza. Chaka chilichonse Malawi Partnership Forum imakhala ndi mwambo wowunguza momwe ntchito yawo yakhala ikuyendera Joint Annual Review mchingerezi kudzera ku bungwe la NAC. Izi zimachitika pofuna kupititsa patsogolo ntchito zabwino komanso kuthana ndi zovuta zomwe zikudza pofuna kuthana ndi HIV komanso AIDS.
polankhula atayendera khonsolo ya boma la Tcholo, mkulu wa NAC Beatrice Matanje adafotokoza kufunika kogwira ntchito limodzi ndi anthu a m'midzi pothana ndi mthendayi. Kuno ku Tcholo taonako nkhani yokhudza kuteteza ana ku nkhanza komanso kuteteza ana ku zimene amakumana nazo zopsezo zosiyana-siyana. Child protection worker wakuno kwatiye Khwetemule watha kufotokoza bwino lomwe ntchito imene amagwirira ku for the fair ntchito yathu ndi coordination. Koma timafuna coordination isangokhala pa national level kandi pa district council level pakhale proper coordination kaya ndi community kukhale proper coordination. And imene wafotokozera child protection worker amene wafotokoza kuti ndithu ntchito imene amagwira samagwira yekha. Mawu ake mkulu wa zaumoyo mbomali Miriam Jere adatsindikanso kufunika kwa mgwirizano wokhazikika ndi mabungwe ena kuti pasakhale mwana otsalira pa nkhondo yolimbana ndi HIV. Matiye ena aliwonse tinima child protection workers amene amatithandizira amene amathaso kulumikizana ndi abwenzi amene tinawo amene ali mapartners athu akaona kuti pakuti pali vuto kuti mwana sakulanda chithandizo moyenerera amene amakhala ngati nkhala pakati kuboma ndi ku community ndi anonse amene ali mavuto osiyanasiyana amazera kwa iwowa ndi amaonetsetsa kuti anaja alandire chithandizo moyenerera. Malawi sikufikabe pa mlingo wa HIV 195-95-95 wa ana. Mlingowu umanena kuti 95% ya omwe ali ndi HIV azindikire ndipo 95% ya anthuwa azilandira chithandizo komanso 95% ya omwe ali pa chithandizochi azitha kuchepesa kuchuluka kwa HIV. Alimi omwe ali pansi pa gulu la Lirango District Agriculture Stakeholder Panel DASP akwanitsa kusonkha ndalama zokwana 1.7 billion kwacha zokonzera ulimi wa chaka chino. Kudzera m'magulu omwe amasonkha ndalamazi alimiwa akuti akwanitsa kale kugula fertilizer kumaso mbewu. Komanso chinsinsi chawo nchani Brenda Gayo ndi zambiri. Wapa mpando wa gulu la DAPS a Joyce James Chikankheni anali pakali pano akwanitsa kale zokonzekera za ulimi wa chaka chino kamba kuti magulu awo akwanitsa kale kugula mbewu komanso fertilizer. Iwo anati chaka chino alimi ambiri aonetsa chidwi chotenga nawo mbali posonkha ndalama za m'magulu kuti akonzekere ulimi wa chaka chino. Kunoko sizidangoyamba kufika pamene zilipa tidayamba kalekale koma zidayamba somba limodzi zidayamba ndi kumitundu pansi pa edika chiwota inalipi imodzi yokha. Koma poma kumana kuzerera mu ndondomeko za diocese peza kuti chinthu chakula achafika pamene pakuti longa yonse tsopano ikutenga mbali lero tukamba za 1.7 billion ndizotheka inonso mukhoza kwanitsa osadzidelera ayi. Ndipo mmawu ake nduna yoona za ulimi Sam Kawale anayamikira gululi pokwanitsa kutolera ndalama zokwana 1.7 billion kuti akonzekere ulimi wawo wa chaka chino. Iwo anati izi nzolinga za boma kuona alimi akutukuka kotero iwo apempha anthu ena kuti atengerepo chitsanzo pa zomwe achita alimiwa. Ndipo ife kunduna wa za ulimi ndife anthu osangalala kwambiri kuti pali magulu a anthu amene akupanga zimenezi mu Malawi amene ali serious pa nkhani ya ulimi amene akudzipereka pa nkhani ya ulimi kuti athetse njala komanso chuma cha dziko lino chiziyenda kuphatikizapo chuma cha pakhomo. Ndipo ife tipitiriza kugwira nawo ntchito ngati anthu amenewa komanso uthenga umene tatenga kunoku tiufalitse dziko lonse la Malawi kuti anthu apange chimodzimodzi. Bungwe la DAPS linakhazikitsidwa mu chaka cha 2009 kuti alimi azitha kusonkhirana ndalama m'magulu ndi cholinga choti alimi azitha kugula mbewu zawo mochipa mtengo mosavuta komanso kwa anthu odalirika. Bwalo la milandu loona za kugwira ntchito mu mzinda wa Bantley lidzapereka chigamulo chake pakatha masiku 21 pa ndalama zimene anthu amene ankagwira ntchito ku bungwe la ADMAC akuyenera kulandira ngati chipepeso. Ogwira ntchitowa adakamang'ala kuti ADMAC inawachotsa ntchito mosatsata malamulo. Isaac Salima wafotokoza. Anthu amene ankagwira ntchito ku ADMAC okwana 3282 adatengera bwalo la milandu bungwe la ADMAC ponena kuti bungwe lidalakwitsa mmene lidawachosera ntchito komanso kuti lidaphwanya malamulo ena akugwira ntchito. Nkhani idapita ku bwalo la milandu lachinayi pamene amakaunikira ndalama zokwana 52.3 billion kwacha zimene bwalo la milandu lidalamula kuti azipereke kwa anthuwa ngati chipukuta misozi. Amene akumva nkhani atamanda nyimba apempha oyimira milandu ambali zonse ziwiri kuti abweretse umboni wawo omaliza pa nkhaniyi pasanadutse masiku 21 pamenenso akuyembekezeka kupereka chigamulo pa nkhaniyi. Bungwe la ADMAC lidachotsa ntchito ogwira ntchito ake onse mu chaka cha 2022
pamene bungweli linkakonzanso kagwidwe kake ka ntchito. Komabe anthuwa motsogozedwa ndi Alex Malikebu adatengera nkhani ku bwalo la milandu, ndipo bwaloli lidagwirizana ndi zimene iwo ankafuna. Bwalo lidalamula kuti anthuwa akuyenera kulandira ndalama zokwana 52.3 biliyoni kwacha ngati chipukuta misonzi. Koma bungwe la adimagi lidamang'alanso pa chiganizochi ponena kuti kudali kosamveka kuti lipereke ndalama kwa anthuwa chikhalirecho ilolo lidakamang'alanso pa nkhani yomweyi. Koma bwalo la milandu lidakana zimene adimagi inkafuna, ndipo amene akuyimira mbali zonse ziwiri adakumana kuti awunikire ndalama zimene zikuyenera kuperekedwa kwa anthuwa. Ndipo pakadali pano chigamulochi chikuyembekezeka kuti adzafotokoze ndalama zimene bungwe la adimagi likuyeneradi kupereka kwa anthuwa polingalira ndi zimene adawunikirazi pamene anthuwa akhala kugwirira ntchito zawo, komanso nkhani yonse. Mulingo wa ndalama ukhoza kukwera kapena kutsika potengera zimene adawunikirezi. Kusowa kwa mankhwala ndi zipangizo zina zopangira maoperation akuti zikuchititsa kuti odwala azikhala nthawi yayitali asanathandizidwe pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Ena the times kuti vuto lili kumatha kukhalapo kawiri pa mwezi. Patience Lunda akuitsata bwino nkhani. Mkulu oona za maoperation pa chipatala chachikulu cha Mzuzu a Judith Nkwayira anadandaula izi pomwe amalandira thandizo la mankhwala komanso zipangizo zina kuchokera ku Anesthesia Worldwide Project kudzera ku bungwe la adotolo ochita maoperation la Anesthesia Association of Malawi. Nkwayira anati maoperation akachedwa chifukwa cha kusowa komanso kuchepa kwa mankhwala ndi zipangizo zina zimapangitsa kuti akhale ndi odwala ambiri amene akufunika maoperation zomwe zimapangisa kuti chipatalachi chikhale chikupereka zakudya zambiri zoposera ndalama zomwe chimakhala nazo. Iwo anati thandizo lomwe alandirali lithandizira kuti maoperation azichitika mu nthawi yabwino. Zimatipatsa chiopsezo kwa ma patients ena amene amakhala kudikirira mu chipatala kwa nthawi yayitali chifukwa sangabwerere ku nyumba mpaka na tsiku la operation itakwana. Pa chifukwa ichi maudi athu amakhalanso odzadza kwambiri podikirira kuti anthu apangidwe ma operations. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la madotolo amene amapanga ma operation a Joel Moyo anati katundu wambiri yemwe waperekedwa sapezeka mdziko muno popeza ndi kukwera mtengo. Amoyo anati mwachitsanzo mankhwala otchedwa Vecuronium omwe amagwiritsidwa ntchito kwambiri mdziko muno amatha kubweretsa mavuto ena pa munthu odwala, pomwe amene alandira a Chicurium ndi abwino popeza sabweretsa mavuto ena kwa odwala. Zitithandiza chifukwa mankhwala amene ndi odula inde komano ndoti amakhala opanda chiopsezo chenicheni kwa patient. Ndi amene atibwesera chonchi ndikuti ma patient athu zathandiza kwambiri kuti akamapangidwa operation tiziwa kuti sabisana ndi vuto lililonse limene angapeze ndi mankhwala ena amene timapezeka nawo. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa Anesthesia Worldwide a Thomas Kastner anati ndiwozipereka kuthandiza maiko ngati Malawi kupereka chisamaliro chabwino kwa odwala. Mbuyomu Anesthesia Worldwide Project inathandizanso zipatala za St. John's komanso chipatala chachikulu cha Rumpi ndi zipangizo zina. Thandizoli linali la ndalama zokwana $55,000 United States dollars. When pain clouds your child's sunny days, Parapan Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapan Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapan Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Chiolembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bantley. Zolembera za Bantley zakhazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantley zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi,
kusukulu ndi malo ena akupanga zolembera za Bantley ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bantley, buy original, avoid counterfeit. Bantley, right miles with a smile. Mphaugirana manja ndi bungwe lothana ndi katangale la ACB pofuna kuthana ndi mchitidwewo. Mmodzi wa akuluakulu a ACB ku chigawo chakumpoto Akatoto Mtambo akuti achinyamata ndi kuthekera kochita zazikulu polembera ndi katangale. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kanimira ndi report. Antambo anati mchitidwe wa katangale ukubweretsa mbuyo ntchito zachitukuko m'dziko muno ndipo nzofunika kuti mchitidwewu utheretu. Antambo anayankhula izi pa mkumano omwe bungwe lomwe silaboma la Youth and Society linakonza ku Mzuzu pa mkumano pomwe panali achinyamata wochuluka, akuluakulu aboma, mabungwe silaboma onse ochokera mu mzinda wa Mzuzu. Antambo anena kuti achinyamata azithandiza bungwe la ACB pomakaneneza anthu omwe akuchita katangale kumadera awo komanso adindo, ponena kuti bungwe la ACB limadalira amalawi akufuna kwabwino powanongoneza zakatangale. Choyambirira ndikukana iwe mwini kuti usakhale wopangaso katangale ndi ziphuphu, komanso uyesese kuyesesa kuti anthu ena asachite mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu mwa njira zosiyanasiyana. Matha kumemeza mauthenga, komanso kunena kuti feta akana zakatangale ndi ziphuphu kuno, komanso kuneneza aliyense amene angalowe angapezeke kuti akupanga za mchitidwe ndi katangale ndi ziphuphu. Mmodzi mwa akuluakulu a Youth and Society omwe akuyendetsa pulogalamu yolimbaniza katangale a Jane Chibisa anati bungwe lawo limakhulupirira kwena kuti zikufunikana kuti anthu adzigwira ntchito pamodzi polimbana ndi mchitidwe wa katangale omwe akuti wakula m'dziko muno. Zimangofunika mgwirizano fa munthu pawekha sungathetse katangale, olo ACB payokha singathe kuthetsa katangale payokha, chifukwa kufunika anthu ngati ifeyo omwe timatha kupanga report nkhani zimene zikamachitike, amenenso timakhala kuti tikuwakankha kuti nkhani ija bwanji, nkhani ija ili pati. Pakali pano mlembi wa mabungwe omwe saboma ku Mzuzu a Isaac Chekeziwa anati nzokhumudwitsa kwena kuti milandu ina yokhudza katangale imatenga nthawi kuti ifike kumapeto. Anthu amene amachita katangale pena pake ndi anthu akuluakulu oti ali ndi ndalama zawo, ndikumapezeka kuti anthu amene akuyena kuti athandize ndi kulimbana nazo zija ndalama zija alibe, ndezi kumavuta ndithu. Koma ndikuona ngati mwina chikhalidwe chonena kuti paliponse pamene tikuona kuti pali katangale ifeyo tizichitapo kanthu, tiziyankhula. Dziko la Malawi lili pa nambala 115 pa mayiko kwana 180 makamaka pa ntchito yolimba ndi katangale malingana ndi mulozo omwe umaonekera za katangale pa dziko lonse. Bungwe la Sight Savers lati anthu ambiri amene akukhudzidwa ndi vuto la maso akulephera kupeza thandizo labwino mzipatala zaboma. Kuloona za ntchito za bungwe ya Elfi Kamwendo wanena izi pamwambo ukumbukira za tsiku la maonedwe limene linachitikira m'boma la Zomba. Kamwendo atipo kufunika akatswiri amaso ochuluka kuti azithandiza anthu mzipatala zing'ono za kumidzi. Iwo akufotokoza. Pempho limene likubwera chifukwa chonena kuti vuto la maso limagwira anthu ambiri m'dziko muno, andi anthu ambiri amakhala kumudzi. Nde limapezeka kuti vuto la maso likagwera anthu aja alibe pogwira chifukwa choti chithandizo chenicheni cha maso kumidzi sichipezeka. Tikati tionesese anthu amene amagwira ntchito za maso ambiri amapezeka pa chipatala cha pa boma pa district hospital, pamene zipatala za ku community zimene zili ma health center kulibe anthu amene anaphunzitsidwa moyenera olomokwanira zokhuzana za maso. Amene amapezeka ku health center ni medical assistant kapena mindless amene anaphunzitsidwa za maso pang'ono pokha poti sungapitire ku school osaphunzira za maso, komano kadaulo weni wa maso iwo aja alibe. Munthu kuti akhale kuti akuthandiza anthu pa nthenda ya maso ayenera kuphunzira ku Malawi College of Health Science amene amatenga kosi ya ophthalmic clinical officer. Mawake mkulu oyendetsa ntchito za chisamaliro cha maso ku nduna za umoyo wa Michael Masika wati undunawo kuchitapo kanthu pa nkhani. Ngati boma tifuna tiuze anthu onse
tizikhala ndi mtima wopita kuchipatala kuti maso athu azikaonedwa. Tisamangodikira chabe kuti pamene tili ndi vuto tikhoza kupita kuchipatala kukangoonesa maso athu, kukatipimisa maso athu. Ngati boma panopa vuto limene tinaliona ndipo likugwiritsidwa ntchito chifukwa anthu akuphunzitsidwa okuti azipita malo amene ngati site servers acholache. Tamba kale kutumiza anthu kumalo ngati amenewo. Ngati dziko limodzi mwa mayiko amene ali kumwera kwa Africa kuno, chimodzimodzi timati 0.5% ya anthu amene ali dera limeneli amavutika matenda osaonachi. Tikadali pa nkhani ngati yomweyi kunyalanyaza kwa makolo kutengera ana awo kuchipatala akaona vuto m'maso mwawo kuti ndi chimodzi mwa zifukwa zomwe zikuonjezera chiwerengero cha matenda amaso pakati pa ana mdziko muno. Dotolo wa matenda amaso Esther Misanjo wanena izi pamene anali ndi ndondomeko yowunika maso komanso kugawa magalasi mwaulere kwa anthu avutoli pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Bantley. Keina Polo mafotokoza. Ngati njira imodzi yokumbukira tsiku la maso pa dziko lonse lomwe mutu wake ndi ana kondani maso anu, zipatala zingapo za boma monga Zomba, Kamuzu ndi Queen Elizabeth Central Hospital zikuunika maso komanso kugawa magalasi amaso mwaulere. Dotolo loona za maso pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital a Esther Misanjo adati ndizokhumudwitsa kuti makolo amanyalanyaza kumatengera ana awo ku chipatala akaona vuto. Ngati uli wamkulu chaka china chiyonse umene umapita kuchipatala kwayezesa maso moti maso ako akuona bwanji. Kwakhala wang'ono ukamakayamba skulu ija nasali umayenda kukayezesa maso, ukumakayamba primary mukayezesa maso, mwenso after every 2 or 3 years umene wangopakisa cheki kuona kuti maso anga akumuona bwanji. Nditi menanso kumauza makolo kuti ana athuwa kuona kumakulira ndi mmeso iwo akukulira. Neti mwana wako akumacheza kwambiri ndi computer, kapena kumacheza kwambiri pa phone, kapena kumacheza kwambiri pa TV. Ndiye ukuona kwakeso sikukhala kwa kutali. Eti apesa kuti anaja akumangona zinthu zosakhala zabwino. Chifukwa kuti maso awo sanazoona zinthu zakutali. Miriam Zulu, mmodzi mwa makolo amene adabweretsa mwana wawo ku chipatalachi, adayamikira ndondomekoyi ponena kuti ithandiza anthu ambiri. Ntchito imeneyi ndikuona kuti ndiofunika kwambiri chifukwa chakuti maso anawo ngati ali ndi vuto ndi kuti akawathandiza ana akhala bwino. Koposaposa ifo yandisangalatsa kwambiri ifo mwana wanga anapeza ndi vuto la maso. Ndi tidabwera kuno kuti nalankhawa koma tidabwera kuno tinapezeka kuti anatithandiza ndithu moni pano zikuyenda. Tsiku lokumbukira maso pa dziko lonse lomwe limachitika lachinayi lachiwiri la mwezi wa Oktoba chaka chilichonse lidakhazikitsidwa mchaka cha 2000. Nkhani zathu zomwezi kumatisanasiyane na insomito yake chipani cha DPP chauza President Chakwera kuti ayimitse pa ntchito akuluakulu a boma pa nkhani ya makontrakti amafuta. Kusowa kwa mankhwala ndi zipangizo kukuchedwetsa ntchito za operation pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Nkhani zina bwalo lipereka chigamulo pakuchotsedwa ntchito kwa Admark akatha masiku 21. Mwana indine Elvis Sohala. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Galo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. Imafunika pa moyo wa munthu, pa mavuto ndi pa mtendere, nthawi yodwala ndi nthawi ya thanzi. Funso ndilokuti tingachulukitse bwanji ndalama zathu. Ntchito zosiyanasiyana zimabweretsa ndalama, osaona nkhope kapena dera, koma ikapezeka ndalamayo tingayisunge bwanji. Moyo umadutsa mu nyengo zambiri, chobwera mawa sichidziwika. Tingakonzekere bwanji tsogolo lathu pa chilichonse, kaya bizinesi, kaya zaluso, kaya maphunziro, mpamba umafunika. Nawo mpambawo umafunika uzikula. Zimenezi zingatheke bwanji? Kudziwa kasamalidwe ndi kasungidwe kachuma ndikofunika ngati madzi pa moyo wa munthu. Dziwani zonse zoyenera kuchita kuti musamale chuma chanu kupangira pamawa ndi niko. Koma zikumveka kumbuyoko. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more?
Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right, for breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a song for my family. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikumuyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. You keep it real, you say. Real with your friends. Real with the swag. And then you say you are a real fan. You watch that free pirated football? Psst. Really? When you subscribe to DSTV to watch the game, you support the game. Like fans do. The real ones. Yabweranso ndi moto yaikulu kuposa chaka chatha. Ndalama za Nkhani kwa matini wosewera adaiphunja chaka chino ndani. 30 mita Airtel libe size madolo mwakonzeka. Airtel top 8 za madolo. Battling for the price. Airtel libe size. But we feel like the government is fighting us. Well, many thanks for joining us. You're watching Focus on Africa. I'm Wahiga Mwaura. Now, speaking to Focus on Africa, the Somali Minister for Information, Daoud Awais, has defended a three-nation security summit in Eritrea that excluded Ethiopia. Well, the meeting featured the leaders of Eritrea, Somalia, and Egypt. The heads of state discussed regional stability in the Horn of Africa amidst rising tensions. Part of the tension is due to a sea access deal between breakaway Somaliland and Ethiopia. Well, this deal will give Ethiopia, which is landlocked, access to the Red Sea port of Berbera. Somaliland seceded from Somalia more than 30 years ago, but is not recognized by the African Union or the United Nations as an independent state, and is regarded by Mogadishu as an integral part of its territory. Indeed, Somalia was outraged when the deal between Ethiopia and Somaliland became public. In response, Egypt and Somalia recently signed a security pact, which was quickly condemned by Addis Ababa. Shortly after, Egypt delivered its first military aid to Somalia in more than 4 decades, and this included Egyptian C-130 military aeroplanes. So why is Egypt cozying up to Somalia? Well,
Egypt is unhappy with Ethiopia over the construction of a hydro dam on the headwaters of the Nile River. Adding to tensions is a threat by Somalia to kick out 10,000 Ethiopian troops in the country who are there as part of the peacekeeping mission. Dauda Weiss is the Somali Minister of Information, Culture and Tourism. I asked him about concerns that the summit might further raise tensions with Ethiopia. We are not determined to annoy or maybe to instigate anything against Addis Ababa. Addis Ababa is our neighbors who have been cooperating together for a long time, although later on their leadership came up